Selem putih, kaja kangin, Oh. Luung benyah. Ya, ini benyah mai ya, mau iya. Nah, iya. Ya, iya, nguyung ini ya, pang itu benyah. Heeh. Oh, pang ini benyah, ini benyah, benyah, benyah. Oh, beda. Oh, iya. Dua hal yang tidak bisa dipisahkan. Oh, saja. Tegeh, ini, gedé, cenik, selem putih, kaja kangin, benyah. Oh, ah, benyah. Benyah. Bin benyah kan gitu deh. Sekolah, ya, ini. Kan beli ikan, kan beli cocok. Cina udah jalan. Kapan berjalan, kan panas basah, kan. Sekolah, nggak sekolah. Ayo, weh, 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 weh. Bulan, bulan. Nah, ini masalah itu. Lo, lo, lo. Adi mau tuna mara bulan, beli ngebet telung bulan. Yo, bangga, yo. Adi ci bangga, mah. Ci ngeh né dong, Dok. Nak iya kan sing bangga. Inyo kembali kecuali bungut itu not kan. Pange ok tunang inyo. Pange ok beng angan kan. Pikir perasaan terus nggak on itu kan. Ini kan bahasa Haji. Sakit, sakit, sakit. Wah, boleh, nah. Oh. Asmara Jaya. Ah, oh, Komang Asmara Jaya. Jaya. Oh, ada artinya, Mang? Atau lah. Apa artinya, Mang? Asmara itu artinya cinta. Cinta. Jaya itu artinya menang. Ah. Berarti yang itu selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Lelak sekaja-kaja. Oi, tepuk tangan. Ye. Ah, gamelan angklung ya, jemak li sétra delod. Ye. Ye, but barong bejak mau. Wah, no. Ini tuh. Ini dah. Malu. Udah mesti malu. Waluyo itu patih tas aro eo. Ya, ya. Ini usah cuma dari itu patih berenang. Wah, luar biasa, mula. Saja. Ulu, gumi o o le. Apa? Hah? Adi gumi nyonyo, adi ya? Cing. Gumi apa, Ranci? Mak ulu. Apa, gumi apa? Gumi o o e. Adi nyonyo, adi. Apa, Ranci? Gumi o o e. Apa? Oh, oh, oh. Ya, mau ngelangkan, ya, oh, oh. Kokokan. Oh, ya. Kokokan. Kokokan medali benang. Ini, ini, abut, abut. Aduh. Oh, oh. Oh, anjing, anjing. Iki, iki, iki. Kokokan medali benang. Ini, ini, abut, abut. Jongkokan. Apa jongkok? Awak si jongkok. Ya, awak. Jongkok. Sing nawang di gumi Petulu biasané yén sing Ida Betara dapat beli, buat ada sing nak mau balik nih. Nih, ngapa? Nggak anu ini. Anu gini, gini. Nggak anu nak balik ya, ya kan semangat. Ada apa? Nih, ada Petulu. Bapak dulu, eh. Petulu. Petulu. Po. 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 Ah, kelemah ya. Awak si papa, po, po. Kenapa ini badan desa Petulu? Kenapa badan Petulu? Petulu. Petulu. Berasal dari kata ulu. Ulu, eh? Ulu itu artinya kepala. Oh. Ini tuh kepalanya Ubud, makanya destinasi pariwisata ini kokok nih malu suci, makanya dini dipuja di Petulu. Tepuk tangan dumun buat Petulu. Petulu artinya ulu, ulu artinya kepala. Kepala. Yang cing apa masih kepala? Nah, dan bungut megeladan. Ya, madan kepala apa kecor? Amah, iya. Ya, ini jagat Petulu. Awé, yang ini. Petulu gunung. Gunung. Oh. Desa Petulu. Desa Petulu. Kecamatan. But, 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 but. Apa but, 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 but? Yén Padang, mara but, but, but. Sing, né, né. Saja. Petulu. Petulu. Desa Petulu, Desa Petulu. Desa Petulu, kecamatan but, but, but. Cepok kan orang. Cepok kan orang. Ya, semangat ya, ya. Oh, semangat, ya, semangat. Harus semangat. Harus semangat. Kecamatan Ubud titik. Ubud. Adi Ubud titik. Kecamatan Ubud. Oh, awalnya. Ah, apa tuh? But, but. Apa but, but? Menci uli dija, Ci, Mang? Uli ini, Mang. Eh, dadah. Sing. Sing. Eh, né Kecamatan Ubud, Desa Petulu. Kabupaten Gianyar. Ah, Ci uli dija. Cang uli di Sayan. Oh. Sayan Pande. Hah? Hah? Ada ah, Ci. Ada ah, Ci, dia. Sayan apa? Sayan Pande. Sayan Pande. Bukan? Né sing ngitung gedang, né sing. Sing, né, né, né. Au, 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 au. Ah, daun, né, au, sayan. Eh, oh, né mau saya ngelahan. Apa? But, butnya ngelahan, butnya ngelahan. But, eh. Ubud, Ubud. Oh, oh, oh. Saja. Yén cara di Petulu né kan, Petulu né kepalanya Ubud. Oh. Yén Ubud itu tuh basangné Ubud. Oh, berarti Sayan Pande termasuk. Limané. Oh. Kanan. Tangan kanan. Oke. Yén kéngetané pané. Oh, berarti cang delod kénget né, Pak. Oh, ci anu né. Cang di Lodulu né. Lodulu. Oh. Lodulu batis né. Oh, cang pak gimana? Oh, glogor. Oh, glogor. Kacing né, kawan. Sampah sih kacing. Ya, kawan. Ci kan ke taman tempat siring, kan sih ada hubungannya. Mulai sih, Bang. Jadi ada hubungan kan? Eh, jangan. Ini, apa sih, nak Ubud lah, eh? Iya, ya Ubud. Nak camat, eh. Iya. Sing idang, sing mau maksa, Pak Ubud, sing idang. Eh, benar, Ci Bobok. Ya, iya kan, ya. Nah, ya, oh, ya, Pak, oh, hendak uang apian yang jelas, yang berbeda. Apa siring, Pejeng? Banjar? Bohong. Hah? Hah? Apa? Beratnya? Apa tuh? Ya, Pejeng. Banjar apa? Bohong. Hah? Hah? Beratnya? Apa tuh? Eh, cara cang kan jelas, Mang. Ah. Mang, cang uli di Banjar Pande. Oh. Mang, ci uli dija, Mang? Uli dija, yang apa siring orang-orang. Apa dan banjar ci, Mang? Takon. Hah? Hah? Ci ada aja mau takon. Mang, dah ya buku, Mang. Oh. Slow, Mang, slow. Slow, Mang. Ini kan Ubud. Yes. Saya Ubud, ya Ubud. Yes. Ci lén dari luar kecamatan. Yes. Tampaksiring. Yes. Desa Pejeng. Yes. Banjar, ci. Takon. Hah? Takon. Apa? Hah? Hah? Apa ah? Ini, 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 ini. Iya, namanya caplok, apa yang aja. Sing. Apa, Bang? Apa caplok, caplok ini? Caplok, caplok, caplok. Caplok, caplok. You, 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 you. Nggak, You, you, you in the fuck you, yeah. Eh, jangan awang-awang, cuma ngomong gitu. Nih, Petulu destinasi pariwisata yang utama di Utama saja. You have to speak in English well. Yeah, tak, taknya well. Adi well. Ada dengan baik artinya wangnya well. Oh, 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 Ci ngomong bahasa, ci ngomong bahasa Bali kan banyak artinya saya bahasa Inggris. Sekat karya agung di Petulu nih, Bo. Enggak. Ngidang mindang patung Saka, main. Aduh, aduh. Ibu. Wah, ini, ini, ya, ya, ya. Iya. Ini bakal. Wah, ini, yang jeleknya bungut ini. Jeleknya bungut ya. Bungut cipit ya. Saya, masuk, jangan. Iya. Kalau ibu kan, nak menginjang, menginjang. Aja awak menginjang, menginjang gitu. Oh, boleh menginjang, menginjang, berarti yang saya, oh, ibu cuma empat, ya. Ayo, nih. Sing gitu. Memang, memang lu. Iya. Sing aku. Apa nih? Sing aku. Apa nih? Bang Tiang. Bang, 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 Bang. Iya. Woi, gak yang joh, oleh, woi. Eh, apa tu? Oh. Nak jalan bolak-balik tu. Eh, campak-campak sih tadi boleh. Cara ci paling luwung aja. Saja. Oleh anak, sekolah cing oleh anak suluin nih. Iya. Eh, Lé, Wan. Kenapa cang berani ngoleh anak? Kenapa? Karena i umi, wah, lah, dua, ya. Dua, kan? Tu macan apa? Apa ada ni? Macan dua bineka. Dua bineka, ya? Ada, ya, ada enek, ada, ya, ada jenik, ada luwung, ada jelek. Ada luwung, ada benyah. Sing kan suci, dari bumi ini ada nan dua bineka. Oh. Ada jelek, ada melah, ada tegak, ada enek. Ada gedé, ada cenik, ada selem, ada putih, ada luwung, ada jelek. Benyah. Benyah. Eh, benyah ini betul ya? Ya, anak gedé apa ibu ngapa? Iya, anak sehat dong, eh. Iya. Oh, benyah nak pangengalan berang, aluh caranya mu. Iya. Apa tuh? Apa ngajang pak orang, berang. Ngau. Gimana, kamu orang yang ngomong, eh? Saja, ngomong beda. Oh. Dua bineka, dua hal yang tidak bisa kita pisahkan. Selalu menyatu baik dan buruk. Buruk. Gedé cenik, tegeh enek, selem putih, kaja kangin, oh, luwung benyah. Ya, ini benyah mah iya, mau iya. Nah, iya, ya, iya, nguyung ini ya, pang itu benyah. Oh. Oh, pang ini benyah, benyah, benyah. Dua bineka, oh, dua hal yang tidak bisa dipisahkan. Oh, saja. Tegeh enek, gedé cenik, selem putih, kaja kangin, benyah. Oh, ah, benyah. Benyah. Bin, benyah, kan gitu deh. Pokoknya nyata ada ci benyah, kija ci ngalih di sing ngidang. Eh, ngidang mah, pasing cicing jam jalan tuh. Mekolah, ya. Kan beli ngidang, kan masih cocok. Cicing jam jalan. Kapan berjalan, kan panas basah, kan. Mekolah, nggak mekolah. Eh, ada caranya pang ngidang, hilang benyah situ. Betul. Melekas. Ah, melekas mah. Jadi celonarang. Dong melekas di kuluk nah. Jadi, ini ada kuluk kira eh? Oh. Oh, kuluk, kuluk pun ni gedean mata tau. Mata, mata gedé, bungut mekelada. Apa? Apa yang ini yang. Ada ya? Nak kuluk pun kan. Ah. Nak orang yang bangun mau balik munyinya. Ini apa nih? Ang, ajan umat ang ngelah kuluk pun. Ngelah, ngelah kuluk pun. Malah yang bangun nak lali kuluk ya Jumat kan. Ah. Ngongkong ini. Aku balik capek. Lawan kan masa ya? Ini balik. Lu masih nggak kayak kuluk ni lawan. Eh, coba aja ngeliat. Baca ngeliat, Mas. Nawang. Sing so, ya. Adi siapa? Dadi pelajin, dadi pelajin. Ajawan. Aja. Tak jalan jani yo. Oke. Tak jauh, ang mau main lah, hilang ngalih cewek. Oh. Tolak aja sih. Benar. Yo. Jadi tak wajah ngeliat, pang remote yang ajak cewek. Sing mungkin cewek nerima liak, oh. Sekarang, sekarang melanja mau kalah. Bim salawim. Bim salawim. Itu sulap ada. Sulap ada. Sabalase Ranjuno. Halo, halo, sabalase Ranjuno. Sik, melajah sekan. Melajah sekan, Man. Melajah ngerangno. Melajah ngerangno, Man. Ini Pak Sukron apa kasih ngidang ya nih? Ci udah ngantinya mulut. Eh, ada sem, ada sem. Hah? Apa? Apa parus? Ya makan mana parus? Sing mau yang ang, Pak ya kan masih. Generasi penerus parus. Si ngomong, ngomong penerus benci. Coba, coba. Coba, Pak, melajah ngerangno. Melajah ngerangno. Nah. Tong. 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 Enggak, eh. Pelajin, pelajin. Jago, jago. Apa ada sisi pelajin? Jago, jago, jago. Ayo, weh, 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 weh. Itu bunyi celirik, weh, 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 weh. Weh, weh. Sekarang aku masalah udah bodoh. Sekarang naik. Ayo, ayo. Tiga kali lagi. Hilang kita ada yang Rangno, Mas. Weh, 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 weh. Si menjatuhkan harkat dan martabat Rangno. Rangno, kan, ci sekan, eh. Jadi ngomong, ngomong, lalu jadi ngomong, ngomong. Enggak, Mas. Enggak, Ci, malu, Ci, enggak, Ci. Tadi hilang, eh. Di kuluk tadi, tadi lah. Manusia. Hah? Apa? Dia. Dia, dia. Dua, dua, dua. Tuun saplir. Manusia. Apa ya? Ayo, salah, salah. Manusia. Manusia. Adik. Adik amah nusa. Pokoknya banyak orang. Manusia. Manusia. Yaya teki yang dur kata madun marwada nang situ kan mayu. Bedak kamu ni. Adi bedak bungut. Lain ang bojong. Bawa ang, eh. Ini rano sih kan di bojong. Sing. Pepatah ini Allah. Oh, bawang beda maksudnya. Manusia. Manusia. Yaya teki. Aduh, menceki. Ini menceki ya dia. Rano menceki. Nah, itu omongnya baru. Yaya teki. Oh, beliau. Ulang, ulang. Manusia. Manusia. Yaya teki yang dur ketundun. Eh, ini mau lu. Wah, tak mau munyi kan, no? Oh, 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 oh. Masih sih. Aduh, ya ampun. Itu, iya, ngumut jano, iya, sing, iya, ngumut jano. Saja. Lu nyulang-ulang ngumut jano, nyeng. Cang macana kenapa cang ingin membangkitkan semangat ci, paingat ci nganten, paingat lah tunangan. Kali yang bertunang, lu orang nganten. Nganten, cara-cara. Eh, aku kangen, aku terus bejak kan, cangkem terus. Necen ada bagus, oke, bejak, Ci. Ora. Eh, bagus tuh ya. Necen. Nih, si, tangan jelek, jelek, jenengan. Jelek, Ci. Sing, nah, beda, nah, Gus, udah meneh, dadi, anu, juang, anu, dadi nih, Jero Ida Gus. Tadi onyang apa ada tadi? Nak lek ini. Oh. Yang kano emas, itu, nak iwo, nah, itu bagus, itu. Iwo, iwo, oh. Aduh, cawang, Ci. Eh, nak ngawang, sejarah aja mulai ngawang. Enten. Yang anak semeton. Ada, Nyen. Ndak rabi ora. Ndak rabi nih. Nyen ada, eh, nak dayu, Ci, sing ada bagus sih, lo. Ya, bagus, oh. Ida bagus, oh. Ci ping srini. Lawan. Ida bagus, oh. Ci bos. Eh, cang orang Ci, enggak ngalih tunangan. Nah, ngalih tunangan. Kuda umur Ci jani? Kuda umur Ci jani? 29. Aduh, bahaya, Mang. Aduh. Maro ji Pak Koster ngaé pergub yang baru. Enggak. Peraturan gubernur yang baru. Apa tuh? Maro keluarnya Pak Koster. Enggak tuh. Umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Bena kalender gitu pun cuma. Apa lawan? Umur 30 tahun sing nganten akan disuntik mati. Silakan. Adi silakan. Saya singnya. Adi singnya, Ci? Enggak, asalnya saya belum keluar. Adi lah corak, adi orang. Aja mau ke sini lah itu. Nah, eke. Sumpah lo, lo. Sumpah kan nih? Eke sumpah mulut lah. Oh. Langsung kan hasilnya kita apa aja nyawa. Bulan Juni, oh. Eke, Ci, Ci mati. Si. Ya Allah, nyen. Si, eke bulan Juni. Bulan Juni. Ah, Juli. Tanggal 19. 19. Oh, bulannya 20. Sing. Bulan Juli tanggal 19. Oh. Cina punya pisang, cina, cina, mau mahang sing. Mau main ke, eke. Yang nganten. Eh, sama. Oh. 19 Juli. Ada kan? Onyang, alunan kan. Oh, ada di Betara, Betara. Sing. Onyang. Eh, penonton onyang, alunan kan. Sekarang. Ah, ibu ni sih, dia sih kalau ke Sakang gitu. Eh, alunan. Oh. Onyang, alunan. Eh, apa tang dingeh, cang sing jelas tunang, tunang, sing nganten, sing mungkin bobok sini. Nih, alana, alana, soleh kok. Eh, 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 soleh. Apa? Soleh, soleh. Soleh. Apa soleh? Anu, pejalan tuh. Proses. Proses, soleh. Eh, lu apa ya? Kurang bulan, Ci, mau berguna aja nih, kau jual, Ci, ini. Nah, sing nyemes mau elo. Oh, sing nyemes mau elo. Kurang bulan, Mas. Kurang bulan, Mas. Sebulan. Oh, sebulan. Apa banding nganten? Apa? Anak yang banding nganten, Wan. Engke lah, deh. Engke lah, yang lah. Oh, apa anak? Oh, bobo, Wan. Oh, oh, eh, sing, Ci, ke bobo. Ci, aneh mau bol. Oh, anak yang Oh, beling, beling. Oh, oh. Tuh, tuh, tuh. Kurang bulan beling nih. 6 bulan, Wan. Nah, ini masalah itu. Lo, eh, lo, lo, lo. Adi mau tunang mara bulan, beling dapat 3 bulan. Yo, bangga, yo. Adi ci bangga, mah. Ci ngeh nih dong, Dok. Eh, tak unya kan sing bangga. Injo kembali kecuali bungut itu not kan. Eh, pakai ok tunang injo. Eh, pakai ok beng angan kan. Pikir perasaan terus nggak itu nah. Ini kan bahasa Haji. Sakit, sakit, sakit. Wah, boleh, nah. Oh, ih, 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 sing en. Nyanyi yang bohong, kan? Eh, ci mau tunang mara 1 bulan. Jadi beling ni 3 bulan, lebih 2 bulan aja lah. Jangan. Yo, yo, malu lo. Ci bobol pang kuda. Bang, nah, lumayan lah. Mesti lumayan lah. Coba nak, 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 sing, mau nak, jangan, eh, nak, emang, nak, itu, mau, nak, mau mitra aja, nah, jangan. Sing, cang sebagai teman, sahabat. Nah, nah, yang menurut nyimak ipal aja, kan, dukung, jangan, eh. Adi kamu jukung tuh, nah, itu hijau. Lah, musuh. Sing. Hijau. Dukung. Hah? Semangat, semangat. Oh, semangat, dukung. Dukung, dukung. Oh, ci, sing nyemenang. Siapa dukung? Ci pang sing ci becemplung ke gote. Jalur yang salah. Coba pikir secara logika. Akal sehat. Ci mara matunang 1 bulan. 1 bulan. Jani tunang ci ba beling 3 bulan. 3 bulan. Bin 2 bulan nyén. Nah, 1 bulan. Bisa jadi. Ah, buang. Ah, buang. Udah, udah, udah. Udah, ya, tunang ci, udah, udah. Sing beling udah kan 2 bulan. Iya, udah aja beling nih. Bin 2 bulan tuh. Ah, kan 1 bulan kan, yang lain. Berarti nah, jago ini pisah sih kan tuh. Halo-halo, si uliang beling. Mana penyakitnya? Cang orin ci, sebenarnya cuma kayak nganten. Nganten. Walaupun kita sudah kenal dengan seorang wanita, demen men kenal ci, ada yang ada. Ada yang ada. Telusuri dia, nyak ngenen men kenal ci apa sing. Apakah dia orang baik-baik apa bukan? Bukan. Karena dari suami istri itu nak kéweh. Oh, ada artinya tuh. Suami, istri. Oh, suami. Istri. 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 Artinya? Ingin selalu tampil rapi dan istimewa di hadapan suami. Itulah istri. Makanya dia pilih nak lu demen ke sablon. Ke salon. Apa ya, so? Yang suami, eh? Suami, SUAMI. Artinya? Semua uang adalah milik istri. Oh, iya, nih, warning lah. Oh. Mana, mana? Nggak, ya, nggak, ya, nggak, ya. Mang Eo. Mang Ee tadi nih. Oh, sama, nih. Ada sama. Ada luung, sing lah ada luung lah, nih. Lah, ada luung. Ada brok gitu. Iya, ada luung, cuma. Ini ada luung, Ci. Dot, dot, kawan, Ci. Dot. Artinya Mang Ee. Sing. Komang Asmara Jaya. Ah, oh, Komang Asmara Jaya. Jaya. Oh, ada artinya, Mang? Ada lah. Apa artinya, Mang? Asmara itu artinya cinta. Cinta. Jaya itu artinya menang. Ah. Berarti yang itu selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Ada mesti nyuek. Oh. Halo, Besti. Kan ada aja tuh. Ada, ada aja. Komang Asmara Jaya. Asmara o artinya cinta. Cinta. Jaya o artinya menang. Berarti yang o selalu menang dalam percintaan. Nyuek. Ya, ci sing cocok ora nyuak, Mang. Apa, apa? Sing cocok ci ora nyuak. Man? Nyungi. Oh, cang ora nawang. Apa artinya nyuak, eh? Apa dia nyuak? Nyuak. Nyuak. Nyungi aku loh. Apa roh nyin? Ngames kan dulu. Kengken sama Aci kayak bungu ci suka. Mas, ya, kan buat yang nih. Sabar kok, yang jelek yang mau timpal aja. Ini jangan membahas masalah. Sesat yang Oh, bawah, Ci. Sing yang sing anu. Mutnya nih. Mut orang nyenyi itu. Mut orang nyenyi, mut orang nyenyi. Cang sing bang, cang. Sing dadi nak itu. Ci orang kurang ci ngelah beling kan marau. Ci teori ngai panah harus tawang ci malu. Ya. Ci kan kau nganten. Ya. Oh, ci kita kau nganten, ci dan kau ngelah panah wani. Ya. Cang ci emang teori malu. Betul. Ih, ada. Ini jangan, Pak. Ih, jadi ci kau nganten malam pertama. Yén ci kedot ngai panak wani. Wani, awan. Ah, jang kurang ci di kanan. Awan. Tapi ci malu kalau selalu tuh macelana nyén. Oh, malu misalnya yén jang ngelah panak wani, I Wayan Oyo Saputra. Oh, Wayan Oyo Saputra. Ada mesti Oyo Saputra. Yo, yo, jang. Oh, saja. Saja. Ya, mau yo, mau ci. Jang kurang ci di kanan. Kanan. Di kanan. Ci menekné uli kanan. Berarti sing kanan menek, eh? Oh. Seret, gelejing. Bo ci dhuwur kurenané, lantunkan mantra puja Trisandya tiga kali. Ci ngeletah Trisandya kan, ci. Cek ae kan. Yén bo dhuwur kuren ci, ulang pikayun ci. Sambil ngorang, wani, wani, wani. Pasti bangkiang ci, oyo, bangkiang, eh. Oh iya, dot lah panak lu. Yén ci dot lah panak lu, jang kuren ci tidak ngebot. Ci penék batis ané tengebot. Betul. Sret, gejeng. Luh, luh, pasti luh. Cara jani, engké cara dena kan ada nak liu, nak muani dot deni nak luh, luh. Oh, kayak pernah bencong. Oh. Jang kurang ci senengané, ci penék uli cukup. Kéné, gejeng, bencong, bencong. Yang kayak gini, kayak gini, cara bisa mau badan, nah. Sret, gejeng. Nyungi, nyungi, nyungi. Wani, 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 wani. Wani, wani, wani. Cik, engké jaket bangké aja, so. Nak mana wani? Adi kéné, adi. Iya. Nah, ini jelema sing pengalaman. Sing pengalaman. Sing. Bungut kan main sing bisa. Ci, coba, coba. Sing dadi melecehkan. Bang, bang, ya, bang, ya. Ini, bang. Bang. Sing dadi kéto, Bang. Karena semua makhluk yang diciptakan ke dunia memiliki kekurangan dan kelebihan masing-masing. Betul, ya. Ya, in cara prinsip hidup, kan, lah. Ini prinsip hidup, cara munyi tujuan itu mau pilih menurutnya. Tadi gitu. Ya, oh, anak. Anak hanya sebatas maimpal aja, cang. Engkén maan carané? Yang prinsip hidup, cang, ya. Engkén? Boleh kita itu sakit hati, boleh kita itu meneteskan air mata, tapi ingat, Tapi ingat, jangan itu mematahkan semangat kita untuk menuju masa depan nanti. Kesemangatan, oh. Oh, kesemangatan kan kesemangan. Makanya, Ci, semangat di balik kekurangan ada kelebihan. Sing, Ci, dia usah nyemak gaé. Né calonarang, mangca naga nyeh-nyeh ngigel, Ci, man. Mulai nih, Bo. Apa né malu? Né malu. Eh, raga ajak lu, man, tugas majaga.